Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Абон у зӕрдӕвӕрӕны мӕйы дыууын дыккӕгӕм бон. Эфиры уӕ ног хабӕрттимӕ зонгӕ кӕны Гобозты Агуындӕ. Нӕуӕдзӕф цӕттӕ рауагъдоны абон Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы уыд рауагъдонты цытджын мадзал. Сабиты сфӕлдыстадон галуаны йӕхи цӕттӕ кӕны бӕрӕгбонон мадзӕлттӕм. Уыдон уыдзысты цымыдисон. Хӕрзаудӕн мадзал сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны цытӕн Цхинвалы лидзынӕй ерыс кӕндзысты фӕсивӕды минӕвӕрттӕ. Президент Бибылты Анатоли кусӕгон балцы уыд Знауыры районы. Фыццаг рады бабӕрӕг кодта Хъорнисы фельдшерон пункт. Бӕстыхай базӕронд ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ дзы кусынӕн нӕй хуымӕтӕг уавӕртӕ дӕр. Бибылты Анатоли банысан кодта, кӕй дзы хъӕуы модулон фельдшерон пункт сӕвӕрын, кӕцы дзуапп дӕтдзӕн нырыккон нормӕтӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕрджыты хъӕуы бафӕрсын ӕмӕ кӕм зӕгъой, уымӕй хъӕуы сӕвӕрын. Хъӕуы цӕрджытӕм фадат уыд президентимӕ аныхас кӕнын, ӕрдзырдтой йын сӕ проблемӕты фӕдыл дӕр. Бехъмары хъӕуы та Бибылты Анатоли ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой раздӕры клубы бӕстыхай. Бӕстыхай хъӕуы цалцӕг кӕнын. Ацы фарсты фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕг арӕзтады министрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй йӕ фидӕнмӕ бахӕссой сӕрмагонд программӕмӕ ӕмӕ йӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕной. Ой, считай, что реконструкция. Реконструкция. В следующем году делаю. По-любому. Бирӕ нолинозмӕ дӕр. Еще пока. Спасибо. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй бакӕсут райсом нӕ радон информацион рауагъдты. Кадимӕ йӕ фӕндараст кодтой йӕ фӕстаг фӕндагыл. Фыдохы митингмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Нӕ республикӕйы дӕр президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй ацыд егъау делегаци. Интернационалон бригадӕ «Пятнашка» легендарон командир Мамиты Олег Мамайӕн загътой фӕстаг хӕрзбон. Дзӕуджыхъӕуы Кады аллейӕйы Мамиты Олегы йе нусон бынатмӕ афӕндараст кӕныны церемонийы хайад райста Хуссар Ирыстоны делегаци президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Цӕгат Ирыстон-Аланийы къухдариуӕгад Битарты Вячеславы сӕргълӕудӕй Донецкы Адӕмон Республикӕйы делегаци Мамиты Олегы хиуӕттӕ ӕмӕ йӕ хӕстон ӕмгӕрттӕ. Фыдохы митинджы президент Бибылты Анатолий банысан кодта Мамийы фырты хъӕбатырдзинад. Уый уарзтой ӕмӕ йын кад кодтой, чи йӕ зыдта, уыдон иуылдӕр. Мах ӕмбӕрзтам Хуссарварс, Цӕгатварс, Донбассы минӕвӕрттӕн, кӕцытӕ хынцын кӕнӕм ӕмӕ кӕд ис ахӕм ныхӕстӕ кӕстӕ бинонты зӕрдӕтӕн фенцондӕр кӕной, уӕд нывӕччыгӕн алкӕйдӕр фӕнды уыцы ныхӕстӕ бинонтӕн ракӕнын. Олег Мамьев Мамай, наверное, вобрал в себя все те традиционные качества осетина, осетина воина, которые были присущи нам, потомкам Алан. И это он показывал в Донбассе, и в Донецкой Народной Республике, и в Луганской Народной Республике. Бибылты Анатолий ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта Мамиты Олегӕн Донецкы цы стыр кад скодтой, уый тыххӕй. Йӕ фӕстаг фӕндагыл ӕй фӕндараст кодтой Донбассы мингай цӕрджытӕ. Мамайӕн фӕстаг хӕрзбон загъта Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Александр Захарченко дӕр. Донбассы хъайтары фӕндараст кодтой къухӕмдзӕгъдимӕ, стыр кады нысанӕн. Бибылты Анатолий бузныджы ныхӕстӕ загъта Цӕгат Ирыстонмӕ, Мамайы йе нусон бынатмӕ афӕндараст кӕнынмӕ чи рцыд, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Я искренне хочу выразить от себя, если семья позволит от их имени, главе Донецкой Народной Республики за те почести, которые он оказал не иначе, как своему брату. Почему? Потому что Александр Владимирович Захарченко Олега назвал своим братом. Я хочу поблагодарить Ахру Авидзба, который здесь находится, герой Донецкой Народной Республики. Я хочу поблагодарить только что пришедшего сюда героя Донецкой Народной Республики, председателя Союза добровольцев Бородай, который тоже его считал не, не иначе, как своим близким, своим братом. И они очень многое прошли вместе. Тех ребят, которые приехали вместе с ним, провожать его в последний путь. Хуссар Ирыстоны президент ма банысан кодта, Сӕркӕ Мамиты Олег йӕ райгуырӕн бӕстӕ дард раны дӕр хӕцыд неофашизмимӕ, кӕцыйӕн алы ран дӕр ис ӕмхуызон уидӕгтӕ. Немногие, которые задают вопрос, а зачем он поехал туда воевать? А он Когда в Южной Осетии было тяжело, и когда к нам приезжали русские ребята, многие из них остались жить в Южной Осетии, тогда мы радовались, что мы не одни, что с нами те ребята, которым наша боль не чужда. Мы радовались каждому человеку, который приезжал и который рядом вставал с защитниками Южной Осетии. И мы гордились этим. А Олег воевал против тех, которые 26 лет назад, ровно 20 мая, уничтожили безвинных людей по Зарской дороге. Он воевал с теми, которые заживо похоронили в Веретве людей, потому что они просто осетины. И он воевал против тех, которые в 2008 году хотели сделать на юге Осетии чистое поле. Я считаю, что Олег правильно сделал. И для фашизма, для неофашизма 1000 километров это не расстояние. Они первым получили отпор в Южной Осетии, получили отпор в Абхазии, получают отпор уже подальше на Донбассе, но фашизм не пройдет, пока есть такие люди, как Олег Мамиев, пока есть такие люди, как Гиви, пока есть такие люди, как Моторола. Мамиты Олег фӕмард ӕвддӕсӕм майы Донецкы Адӕмон Республикӕйы. Дзӕуджыхъӕуы фыдохы митинджы хайад райста бирӕ адӕм. Олег ацыд йе нусон бынатмӕ, фӕлӕ ирон хъӕбатыры ном цӕрдзӕн, цы адӕмы сӕрыл тох кодта, уыдонимӕ. Ирон адӕм та ӕмысдзысты, куыд зӕххыл рӕстдзинад тауӕг, афтӕ. Тыбылты Эльвира, Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы рауагъдонтӕн ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загътой ахуырады министрады кусджытӕ ӕмӕ сӕ директор дӕр. Рауагъдонты бӕрӕгбоны уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Цхинвалы бирӕпрофилон колледж каст фесты радон рауагъдонтӕ. 97 квалификацигонд специалисты 11 дӕсныйады фӕдыл. Уыдон сты хӕринаггӕнджытӕ, кондитертӕ, ӕфсӕнындадджытӕ, хъӕдырмӕджы дӕснытӕ, экономисттӕ, бухгалтертӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы цауы циу рӕстӕджы у ӕнкъард ӕмӕ цины хъуыддаг дӕр. Цины уымӕн ӕмӕ рауагъдонты ног фӕлтӕр хизы дарддӕры цардмӕ. Ӕнкъард та уымӕн ӕмӕ рауагъдонтӕ хӕрзбон кӕнынц ахуыргӕнӕндонӕн. Ацы нысаниуӕгджын боны цытӕн рауагъдонтӕн арфӕ ракодта ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. В колледже вы обучались по очень востребованным специальностям. И сегодня можно сказать, что республика вас ждет. У вас будет работа. Работа, которую может вам предоставить наше государство. Я не сомневаюсь в том, что вы получили основательные и прочные знания. Я хочу вам пожелать удачи, я хочу вам пожелать успехов, я хочу вам, чтобы вы постигали азы этой специальности, и не только азы, но уже состоявшиеся специалисты, и чтобы вы проявили себя максимально, чтобы вы совершенствовали свои знания. Дай Бог, чтобы у вас все получилось. Я желаю вам счастья, большого личного, успехов огромных, продвижения. Ведь рост любого человека – это безусловный успех. Рауагъдонты сӕ ныййарджыты, уазджыты ӕмӕ ахуыргӕнджыты раз раныхас кодта колледжы директор Козаты Лира. Я благодарна вам за то, что вы сделали этот сознательный выбор и пришли сюда получить специальность, стать социально востребованными, не сидеть на шее у родителей, стать полезными своей родине, своей семье. Это дорогого стоит. И я надеюсь, я очень хочу надеяться, что вы отсюда уйдете с дипломами, но не только с дипломами, но с профессиональными знаниями. Желаю вам самое главное здоровья. Будьте здоровы, будьте счастливы, будьте благополучны в семье. И даже уйдя отсюда, мы всегда будем вас ждать. Колледжы директор ма грамотатӕ схорзӕхджын кодта ахуыры ӕмӕ спорты хорз ӕнтыстытӕ кӕмӕн уыд ӕмӕ колледжы царды активон хайад чи иста, уыцы рауагъдонты. Студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ бацӕттӕ кодтой чысыл бӕрӕгбонон концерт. Проекторыл та колледжы цардӕй равдыстой документалон нывтӕ. Рауагъдонтӕн арфӕйы ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ дзырдтой уазджытӕ ӕмӕ колледжы раздӕры рауагъдонтӕ. Цотиты Фатимӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ныр дӕр сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц скъолаты рауагъдонтӕн цы бӕрӕгбон цӕттӕ кӕнынц, уымӕ. Уыимӕ иумӕ ма галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ цӕттӕ кӕнынц ноджыдӕр цалдӕр мадзалы. Темӕ дарддӕр кӕны Козаты Дзерассӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан активон хайад райсы республикӕйы ӕппӕт бӕрӕгбонты ӕмӕ алыхуызон мадзӕлтты. Ныридӕгӕн дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц цалдӕр мадзалмӕ. Фыццаг рад уал скъолаты рауагъдонтӕн бацӕттӕ кӕнын программӕ. Сфӕлдыстадон галуаны директор Джиоты Ариана куыд загъта, афтӕмӕй та ныр дӕр ӕрвылазау кусынц, цӕмӕй рауагъдонтӕн саразой цымыдисон бӕрӕгбон ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй арвитой сӕ рӕстӕг. Мы очень сильно постараемся, чтобы бал надолго остался в памяти ребят, которые заканчивают школу. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕхсӕнадӕмон бонмӕ дӕр куыст цӕуы сценарийыл. Мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты цалдӕр боны дӕргъы. Сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы алыхуызон конкурстӕ, концерттӕ, цымыдисон равдысттӕ, иудзырдӕй программӕ уыдзӕн дзаджджын. Ацы аз бӕрӕгбон банысан кӕндзысты хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Уыдонӕн дӕр Тулдзы къохы арӕзт ӕрцӕудзӕн хъазты фӕзуат. Ну и новое, чем бы мы хотели похвастаться в этом году, если эта игровая программа и вообще вся программа организована для ребят младшего и среднего возраста, то для старшеклассников мы впервые проводим в Дубовой роще точно так же Хостефес и приглашаем туда уже старшеклассников с 8 по 11 классы. Сывӕллӕтты бӕрӕгбон уӕрӕхӕй банысан кӕнынц республикӕйы районты дӕр. Дома детского творчества, которые есть у нас и в Ленингорском районе, в Джавском, и Знаурском, очень сильно улучшили качество своей работы за последнее время, потому что условия работы им тоже созданы соответственно. И они никогда не проходят мимо этих праздников. И с большим, очень интересно, очень насыщенная программа у них бывает. Мы тоже по возможности выезжаем, чтобы посмотреть, как работают наши коллеги. А вот детей Цхинвальского района, учитывая то, что у них нет дома детского творчества, мы обычно приглашаем к себе во дворец. Ацы аз Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан нысан кӕны йӕ сарӕзты юбилей дӕр ӕмӕ ацы ахсджиаг бӕрӕгбон бӕрзонд ӕмвӕзадыл уадзынмӕ ӕрывналдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Если обычно в юбилей юбиляры ждут гостей и ждут, чтобы к ним пришли с какими-то подарками, то мы, наоборот, в год своего юбилея хотим подарки организовать для всех наших детей и для всей Южной Осетии. Потому у нас программа обширная, большая. И вот все оставшееся время нашего учебного года у нас уйдет на подготовку к этим юбилейным мероприятиям. И, к сожалению, потому мы не сможем организовать лагерь, который у нас обычно бывает во дворце, который пользуется большим спросом. Нырма сӕ программӕйы сусӕгдзинӕдтӕ нӕ раргом кодтой, фӕлӕ йын тагъд рӕстӕджы ӕвдисӕн уыдзыстӕм нӕхӕдӕг. Козаты Дзерассӕ, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Абон нысан кодтой Сыгъдӕг Николайы бӕрӕгбон. Горӕт Цхинвалы цӕгатфарсырдыгӕй йӕ номыл цы аргъуан ис, уым уагъд цыд службӕ. Сыгъдӕг Николайӕн йӕхи бафӕдзӕхста науӕдзхӕссӕг дӕр. Славу Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Уырыссаг чырыстон аргъуан абон нысан кӕны Сыгъдӕг Николайы бон. Йӕ кадӕн Уӕрӕсейы арӕзт ӕрцыд бирӕ аргъуантӕ. Хуссар Ирыстоны дӕр йӕ номыл ис аргъуан, цыран уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон бакуывд. Николайы зӕдмӕ кувынц ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Йӕ номыл банысан кӕнынц цалдӕр бӕрӕгбоны. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай уымӕн чырыстон диныл хӕст адӕм фӕкувынц алы цыппӕрӕмы дӕр. Ирон адӕм дӕр бирӕ уарзынц Рогермӕ, ис кувӕндӕттӕ Ирыстоны бирӕ бирӕ рӕтты. Мӕ горӕты ис дыууӕ аргъуаны. Иу ис мӕнӕ лесокомбинат фӕстӕ рогӕй, тынг рогӕй ис. Мӕнӕ иу сӕлдӕр разы ноджы баджабӕхтӕ кодтам. Ӕмткӕй иуылдӕр имӕ озын дыууӕ боны. Ибон декабры, 19 декабры, и то мӕнӕ ерын, 22 мая. Чырыстон диныл хӕст адӕмы уырны, Сыгъдӕг Николаймӕ бакуывдӕн кӕй ис диссаджы тых, ӕмӕ кӕд йӕ амӕлӕтӕй 700 азӕй фылдӕр рацыд, уӕддӕр йе стджытӕн дӕр ахӕм тых ис ӕмӕ ӕххуыс кӕнынц, чи сӕм бакувы, уыдонӕн. Чъибы адӕмы тынг сӕвӕнч кувынчӕй, нымайынчӕй тынг. Никола ххуысгӕнӕг у сорды зынзинӕдты, мӕнӕ бӕркады тыххӕй дӕр ӕм кувын байдонч, нӕниздзинады тыххӕй дӕр, алцӕй тыххӕй дӕр. Сӕмӕй адӕймагӕн йӕ уырнындзинад дӕр стыхджын у, уый тыххӕй дӕр ӕм кувынч, алцӕй тыххӕй дӕр ӕм кувынч. Службӕйы кӕрон дингӕнджытӕ бакуывтой уазнывмӕ ӕмӕ кӕрӕдзийӕн арфӕтӕ кодтой бӕрӕгбоны цытӕн. Абон махӕн стыр бӕрӕгбон у. Сыгъдӕг Никъала диссӕгтӕ кӕцы арӕзта, хӕуи мысӕн бон у ӕмӕ уын арфӕ кӕнын ацы сыгъдӕг бонӕн ӕмӕ сыгъдӕг Никъалайы сыгъдӕг куывдтытӕй уе ппӕт дӕр арфӕгонд цуат. Сыгъдӕг Никъалайы стджытӕ сты италиаг горӕт Барийы, уырдӕм сӕ ӕрластой Туркӕй дард 1087 азы. Стджыты иу чысыл хай ӕрласынц Уӕрӕсемӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнын ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады акт райсыны боны цытӕн хицауады фӕндонмӕ гӕсгӕ бюджетон организациты кусджытӕ улӕфдзысты цыппар боны дӕргъы дыууын ӕхсӕзӕм, дыууын ӕвдӕм, дыууын ӕстӕм ӕмӕ дыууын фарастӕм майы. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны цытӕн июны мӕйы райдианы Цхинвалы уагъд цӕудзӕн хӕрзаудӕн спортивон мадзал. Акци сорганизаци кодта сывӕллӕтты хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья». Уагъд цӕудзӕн фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты ӕххуысӕй. Акцийы хайад райсын йӕ бон у алкӕмӕн дӕр. Уый тыххӕй куырдиат бадӕттын хъӕуы комитетмӕ ӕмӕ хӕрзаудӕн фӕрӕзтӕ бафидын. Регистраци рацӕуӕн уыдзӕн мадзалы боны дыккӕгӕм июны дӕр. Ныридӕгӕн уал бадӕттой ӕртын куырдиаты. Ӕрӕмбырдгонд фӕрӕзтӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты сывӕллӕтты хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья-йӕн». Маршрут уагъд ӕрцӕудзӕн Цхинвалы уынгтӕй цалдӕрыл. Лидзӕг хайадисджыты ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дардзысты фӕндагон патрулон службӕйы ӕмӕ тагъд медицинон ӕххуысы кусджытӕ. В этом забеге могут принять участие целые семьи. То есть для детей 200 рублей и для взрослых 500 рублей – это не такие большие суммы, чтобы люди не могли их осилить. А с другой стороны, чем больше людей придет на эту акцию, тем более существенную помощь мы сможем оказать. Мы начинаем забег с Пионерского парка, наверх до улицы Московской, оттуда вниз по Московской до улицы Сталина, соответственно, вниз по Сталина до улицы Исака и уже до угла второй школы, соответственно, обратно до Пионерского парка. Протяженность, по-моему, составляет около 2 километров. 2 числа будет забег. Я надеюсь, погода нас не подведет. Люди могут приходить прямо на месте регистрироваться, могут регистрироваться онлайн на сайте информационного агентства «Спутник», могут заполнять анкеты, ну и, в принципе, будут получать номерок, наклейку и воду. Такой набор. Соответственно, те, которые придут первые призеры, будут награждены памятными призами, как я говорил, кубками, наградами. Ну, я так полагаю, что будет весело. Так что и вас агитирую на то, чтобы вы приняли участие, приходите, будет здорово. Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты хуссарирыстойнаг самбисттӕ рамбылдтой ӕртӕ ӕвзист майданы. Ахӕм ӕнтыст бафтыд Дзауы самбойы скъолайы хъомылгӕнинӕгты къухы. Дыккаг бынӕттӕ бацахстой Тедеты Гӕмӕт, Беджызаты Арсен ӕмӕ Козаты Георгий. Спортсменты бацӕттӕ кодтой Хъоцты Тамерлан ӕмӕ Беджызаты Гия. Уымӕн дӕр тырнджыстӕм ӕмӕ сӕ къубыл кӕнджыстӕм, цӕмӕй ноджы стырдӕр ӕмвӕзадмӕ хизой ӕмӕ стырдӕр ӕнтыстытӕ сӕ къухы фта. Гӕздӕнты ӕфсымӕрты номыл ӕрвылаз дӕр уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Дзуарыхъӕуы уагъд фӕцӕуы республикон турнир. Ерысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ рамбылдтой ӕвзист ӕмӕ цыппар бронзӕ майданы. Турниры ӕвзист призер ссис Дзеранты Эрик. Бронзӕ майдантимӕ та Цхинвалмӕ ӕрыздӕхтысты Бесаты Алан, Сидамонты Артур, Цыхуырбаты Вадим ӕмӕ Тыджыты Анатолий. Спортсменты бацӕттӕ кодтой Коцты Тамерлан, Бестауты Мурат, Тедеты Мурат, Джыккайты Роберт ӕмӕ Гӕджиты Артур. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ райсомы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ саст бонӕй дыууын ӕртӕ градусы, ӕхсӕвы та 13. Дзауы районы дӕр ивгӕ саст бонӕй дыууын ӕртӕ градусы, ӕхсӕвы та 13. Къуайсай дӕр уыдзӕн ивгӕ саст бонӕй дыууын иу градусы, ӕхсӕвы та 13. Ленингоры районы боныгъӕд бонӕй дыууын цыппар градусы, ӕхсӕвы та 80. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы уыдзӕн ирд боныгъӕд бонӕй дыууын цыппар градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 14. Ахӕм уыдысты нӕ ног хабӕрттӕ. Алы ног бон дӕр уын уӕ цардмӕ хӕссӕд фарн ӕмӕ хӕрзиуӕгон хъуыддӕгтӕ.